Talofa lava il fa fo ta pua iso tatu watunu. Ia nei fo ia so fa malu i sambo nei. Tu langa le tau. Ia kua i palasi malo siki mungar kaya upo. Ia ma wase ese e kwa ye mo ba nga yo ku wa o. Wase ese e kwa ala male moela. Ia vi ia le tua ila na pule fa so fua na pule fa soa. Ia wa ai fo ia tu la su ia i le tau. Ia o fuari ali e le tu la fo ina tato mta sili. Ia wa te lo fo wa o le vai tau o timunga. Ia o se tu ranga le lei. Te le se sua vai de manava le ele. Ia wa lo tato soifuanga fai pea. Ile anga ia tu fo i le lumanai. Wa atele ama lava ia sua vai le ele. Ia fa pena fo i ona o fo i taimi o mungala. Ele ai ama se mea ka ko ke popole ai. O le lei ona fa so le sua vai. Ia ta wala fo ia o nangan pula nga sua vai. Ia wa ola ko masingira nga le o pie vili lo le fa ingo le vili vai. Ia le mawhai ona vili na mai sua vai le wa nofo le leile manava le lele. Ia vi ia i lava le atua. O lo fa soa mai lava i le taim e ei nisi o le makua i whiri ngu melakasi a ki la kore kimu. Ia ai mai sea kua inga fo i le e fia o ka fafao. Fia wa i solo kari kaulanga ma soli solo kaulanga. O kamalanga e fa ale fia ai ki mua. Langa fo i la palpala haide mea o le oa sa whai angai lalo. Ia ai le rola e sa whai markengi ki o lako ai. Usa la sa whai angai lalo. La e sa whai markengi o lako ai. Ia pila tu langa na nai fa fonga fo iso tatu watunu. Ia ai. Ua. Malabai fo le nei tai au o le aso le nei o le aso lua. Aso iwa o te sema. Lua afe, lua se fulu manilima. Ia fifia lawa fa fe lo iso tatu o tunu le sofa man malo tatu ali fa aula Yesu Keriso. Yo fa vonta ita isa ngale mo mai lo to so fu ia maso nei o la fatawa. Ai tatu tartara no foi matua ua mafai ona uina atu le nei fa soa po nei tara noanga. Ia ona le lango sua mai le tatu company malo se motonga. Ia ile tu o me fale le tu langa pe ona yaila o nanga. Ia ile fartari malo o nanga o vaima matulanga i fala au fale natura. Ia male o nanga i tatou masini maloli. Fa so tai tatou numera o le lua fa o no fa po le tolu tasi varu ma varu. O numera na e lua fa so tai mo le au o nanga o tatou mea fale. Ia male tulanga i tatou loli ma masini. Lua fa o no fa po o le tolu tasi varu ma varu. Ai ile au nanga o le tatou fartari malo le motonga hotel. Ia maratulanga ia tatou fuala au ma vai fa natura. Fa so ta ile numera le lua fitu o tasi. Lua fitu o tasi. Ia po lo wasiasi lunga o tatou penga tafailangi le Facebook. O la lava i lunga o le tatou Facebook page. Ale motonga hotel ma le motonga furnitures e lua tatou page i lunga o Facebook. Ia fai te fia fasili tu langa i mea fale. Ia ele o vau ia lo tusi le tatou messenger. Facebook messenger. Ia ona faila ia se filtanga i na voi. Po le ale mea fale le te fina ngalo iai. Ia mara tu langa fasili tau ki liva. Ia o le tu langa i lanu o tatou i e wase mea fale mo le asi singa. Fai unga netau sanga. Le tatou fartari malo. Pia fai masau booking. Ele ngaka o la yerika ko website. E fai mai lau booking. Ia ai le o vau ia fo i lo tusi le tatou Facebook Messenger. Ia o le vaenga o le Motonga Hotel. Ia o na tali i fo lea o le vaenga lea. O lo ia ila o ofisa o lo o ngāru rue. Ia tali ane i lo man onga. Ia whaftai e le fionga wharolonga ia lupe matasila. Ia marwharatua ia leala tango moa. Mo le lango o ina wha awau le tatou porkalame. Kota marwhaleo ia e pei o na masani ai. Whaftai fo le precise sa moa. Le team sa moa le ia le sunga ia Mase Josh Mase. Le tatou precise ia digital. Ia o le tatou company le ilo nao telenga. O lo iai uma i lalo le au pepese at Pasifika atoa. Maso sei tua le lalo langi. Ia o lo mawhai o na tautua mai tono au kilani New Zealand. Ia whaftai le lalo lango ina matu whatasia tatou porklame. Ia i lunga fo i o upenga ta whailangi. Ia ai mai se lunga le fola le au le YouTube.
ia pe foi ona ia nei ia ai ole atatu tartano e nei bahenga tatou te toifia tartara no ai foi nei aso ia mai lava fa masinonga pe ona ia ile so nafi ile so nafi fa masinonga mali yo ole wingola kala u ko mali fa masinonga le leanga le amakanga ka penga mo li mau ale tu leo to fa sao le na ta pena mo li mau ale tu tangi ia fa pena fo ile tu tali ile fa masinonga lava le fa le ali numero mo le sa ta pena le mo ya mo li mau ale tu sa fa pe ona tangi fa nga fa to sina ia pe sa fa ulu ia le mata ile fa masinonga ia pole fionga fo ia to lupe ia to loma lancelota la meko ia e fa pena fo ila le tu tali ia pole fionga fo le wa verni masui palmia ia to lupe na semo ia na ta pena fo ia na mori mau ile matanga oi ia la ana fa wa le mata upula matanga ia se manu wa uma ia ai ele ma fai ona fa wa ona na mali lie uma ila ua e ave tua mata upu ave tua wai mala tua foi ana fa apea i ro utar tonunga ele yaise tangi fa sanga le suipa le mia po o le fionga fo ia to lupe e fa sanga ya tuiloma e ya ro utar tonunga e fa ao fe kawila le so mai ko kongo le intervina le malanga le meta useleni fa mai la to o ye se tu langa fa la tua se fa nga fa so tu la fono na fa nga ina ide tu langa i seleni e to tongi ai ave tu on ta po man tuali o le fo ina ye ia le tangi pena counter le nga ko e counter to lupe e fa sanga ya tu loma le la fo ye mo li mau to lupe ya na fa nga fa to sina ma fa nga pio pio le to fa fo ya tu loma la to ile taimi o whainga palota. Lono winga, na wha peane e aruta o manga whamstonga. Ai ilo mori mau, wha maonia, tuwa inga i whaasanga i ato e lupe, ile mata upo tu iloma na wha uru. Wha maonia fo ini tuwa inga i whaasanga i ato iloma, ile tali mai ato e lupe, i ana fo i mori mau, lono winga. O le tūlanga iai, e wha ono iai ni whaasalanga fo i lele se furu tau sanga i le whai ono toianga waa, e tau waha mai lalo o i se whainga palota. Lea la ua oso mai lo i totonu ma le intervina. Ia por vanga wha o whai pui pui ia tau tangata. Au mai le tūlanga e pei o na whai mai la tau. Lo la tau whina ngalo. E iai le tupe na totongi e toi lupe i atu i loma na mafu ai o na ave i tuaratangi. Ai ile mai tau ar tātou por kalame o kota marwhale o i la ua vai ai ua masani ei me whapea. E muli o se mawhauwhaunga ia me o tupe. Ai mua kako kilo. O lea foi e iai le kangi e whaasanga ia foi nei ia tui loma lato. O lea foi e iai moli mau ale sui pare mia. E whaasanga na whai nga whatosina a tui loma ni taimi o whainga parota. Na no leo se manatu po o se whato whala inga i le sunga ia tui loma. Le aila. La ave la lango ya to lupe ai ave tua la mata upu ave fo itua matangi mata upu a to lupe fa sanga mai ya ya ona kusarola ia le mea oi i tawo mangala fa mstonga pe ona ya ila sona na fi pe ona report ya fo ele samo klopo ile tulanga fo ile vala awino mori mau ai wale ini mori mau en fo on fata sia tu fa mstonga le la na la yona to lo am ta upo to vala au ile tu lai lua yaudi onda wale ima se mori mau sa na ole to atasi ole mori mau le to atasi sa va pe ona lava tu famstonga ole swafa sitamadi ipo sitamade e swafa ya si va ya turo na ingoa le pangatele alema na le to atasi la vale mori mau sa fa atasi atu mo no ula son nafi fa pe na foi ia na o le uri sa na o le pau foi le mori mau sa to la vatu sa fa ani manino pe ona reportia sa mo klopo news
sa le I ia se tūlanga fo I le leo teu o le finangalo o le whamsino sili le fionga ia sa tiu si mativa perese e tu sa man mata upu lea sa matua ia fofola lo na finangalo le fia I tape nanga alo ia o lo o iei tu umane o le whamsino I le mawhai o na lava atu mōri mau mō na mata upu le nei e pei ona tofaina e oe sa whaaria le fionga le li whamsino lona whaano no tele e tu sahi male le ai o se mori le ile le mawhai o na lava atu mori mau o nei mata I tawar maha mata upu pe o nei ia pe ona whai atu ia wa ave se foi le feivo ka haka I le maka upu ai mai so mori mau na hau sila fia e le tu malo ia wa umane la tau wa umane whale leita mari ia po matai o le tu malo sa tau warwhainga palot ia ure iru purani si mela koe mai e koe whaalanga la ngale mata upu ina ia a fia I fua ma I le tūlanga fo I lea o le ato e langa la ngā ai no fo le leila wa I le tu malo wa e mauti noa na mahe alo le sala upu le ngale le vātoi lupe matui loma koe so longa le leilo mea uma koe so longa le leilo mea uma ai peitai ua pei fo I le lea tangia mai ua iai se tūlanga fo I lea I le vaaya ia mala ia te tilo atu I tu tonu o tu malo ia li ima fai pule fo fala lili lu memoa e iai le lagona a koe o mai koe fai le melia ua matua I toi langa la ngafi na ngalo le tu malo mai o le a le koe o fo I se file mu o le a koe vevesi fo o lea ua nofo file mu le tu malo o lea ua uma o na iai le soala pulenga I le vao matai sa tau warwhainga palota. Ioi. Lea la, wa au mai se fina ngalo le fionga le li fam sili. Le fionga ya sa tiu si mativa perese. Ina ia tapena atu fo ia tapenanga po submission. I tu fa fam sinonga umon mata upuli nei. Mo le aso tofi va yaso nei. No winga o le aso atayao. Ioi. O le aso atayao, o le aso astofi tala tayao. Ai ua fai loa le fionga le li famsino sili vaenga o le tapena ia ila na fai unga no winga o vaenga fu ila ia e tatau o na fua atu iai tapena nga mole po submission alo ia o lo tutu lai mo tu fa famsino o le nei mata upu a fale alili no memoa vaenga ia wa mai le fina ngalo le fionga le li famsino o le tapena iai sa na fai unga e pe ona lo mia le tatou Samoa Global News. Mua o le tua inga I le sela wafe. Mua o le tua inga I le sela wafe. Pe wata tauloa o na tu ina atu I le ofiso le loya sili. Mole tapena ina o morianga. Faa soli tula fono. Criminal charges. I le whapretania, le whape mai. So first, it is the 100,000 tala. Your view whether it is a matter that should be referred to the AG or to the police, and if so, what is the court's authority on these matters? Yo, fape mai le vaenga mo fina ngano le fionga I le famsin sili. O le vaenga le o le atanga I ai. O le tūlanga I pe ona iai tua inga I le sela wafe. Pe o le avatu loi le ofiso le loia sili ma leo. E tāpena ini mo lianga fo inei whaasori ngā tula fono. Fo I pēngo fai aku I le skako porkalami. O I kongu asaka kaunga ngā iai le mata upu ale vaianga wha fai pui ai a tau tangata. Ngā oi I whanua whapengi wa uman maka upu a whare alilia. Ioi, whapengi wa uman maka upu le vā o tui loma ma toi lupe. Le sui manu malo po le wa vea nei wa se ei ma le tofi o le sui pale mia ya toi lupe ma le sui na whaia ina ya le fionga ya tui loma. Anga wha apea la le au maia le mata upu a le HRPP to tonu al whamasnonga leo whainga palota. Ai oi ave sao I le vahenga tonu e whaila mai ai mata upu o sori ngā tula fono. Se manu, se manu, mo leva na uman mata upu whale hariri. Ai,
whaawawa I pēla, ona mamama I rola ia lea o le mata upu, I le vau tu I loma, matoi rupe. Ai, wa mamai fo I mare ngore tu malo, o whanea lili numero momo. Ai peitai, ua whaalava le vaenga whaauwhaia le tau pipi I to tonu, o le mata upu whanea lili mua, I le vā o le whaipule na whiwhiria pēra man malo mai. Male, sui whai ina. O ila, lewa toso umbia I lava, le mata upu le nei. Le ala usa no mani no mai la fionga I whamusinsini. O vaenga I ore atapena I sana whai unga. I le vaenga mua non whingalo. O le tua inga le se lau afe, pe o le atu ina atu loa. I le ofisa o le loia sili, male matanga luenga leo. E ta pena I aini mō lianga wha asoli tu la fono. Criminal charges. Ioi. Mai o I tonu asa tauna nga I mata upore ta pipi. O sa o I a whaina I loa ni tua ni whainga I pe o na lato o mai le lato mau. Ola I e whai ai. O I konga ia nga iai. Ai se wha uman maka upu ia whana liri mua whainga palota. Ba se I au mai wa lewa na fia ta pena whainga palota lai titi. Po o ai toia mata upu rea whana liri. Toia mata upu rea whana liri le tāria. A wai pei fo yo le wanga I le tapi pia taro sanga le activate o le sulpasene. O tinai tono parmene. E le whaina ngā ioi le ofisa whainga palota. Ai mai se le fionga komsina. Le fionga ia tole foa. Tu ia whelolo John Stanley. Na e sa whai tu ia whelolo ia I lunga tu la fono. Ioi. E le omingoi ia tu ia whelolo se mea se I ma e a uma si kepu o tu la fono peo na iai. Ma e al whainga palota tele, whainga palota utu, whaifa masinonga. Petition ma counter petition. A ma e ale na. Whako kako kilo lola ia lea. I se whainga paro kala kiki. A ma he a whainga paro kala kiki. E le I wha maria inga, le se furu pasenge o ki ngam ka mai kai. Whako a activate lola ia lea ma pe saidi. Po o aile suiti na o le a ngawaa. I le tūlanga lea, I le whainga, I le whiwhiringa o se furu pasene. Tātou toi whoila I le mata upure a whareariri lātou e pei ona whoi nei o lewa o le atapena e watu submission nest of. O le vaenga mua na. O le a tapena se whai unga whamusnonga. I le tūlanga e pei ona I tua inga o le se lau wafe le whapea sa ave toi rupe I atu I loma. Pei o le a whase e atu mata upure I le ofiso le loia sili. Ma leo e tapena ini mo lianga whasori tu la fono. Vaenga nona lua. Vaenga lona lua e pei o na au mai e le fionga ni whamsunsi. Lona lua o le wha lave lea I mōri mau. O se soli tu la fono ngaonga. Pe ta tau loa o na tu ina atu I le loia sili. Eoe. Secondly, the alleged interference with the witnesses, which is a very serious issue, whether the matter should be referred to the Attorney General or police. Le whaalave o le fia mautinoa, po le a mai se fina ngano le whamusino. I le tūlanga foi lea ua le lava atu mōri mau. Eoe, ua le lava atu mōri mau o mata upu lea. Lea mai mōri mau lea e lata I le fitu se fu. A o lea ngā o le fia. Ngā o le ko a kasi lava si tabari I lea. Le safatasi tai le whamusino. O lea lawa mai le vaenga lona lua fina ngano le fionga whamusinsili. Le tūlanga foi lea e peia tangia mai. Sa whaalave ina mōri mau. Sa whaalave ina le tūlanga I mōri mau. A whaapea o se tūlanga whaapea. Ua le lava atu ai mōri mau whamstonga. E whaaono o foi le mata upu lea I le ofiso le loia sili. Ma leo. E ta pena ni mōrianga. Whaasoli tūla fono. Pe su e le tūlanga I mata upu lea. Lono winga o loo a ngai. Le vaenga lona lua lea. Inisi po o ni tangata po o lava. Ia po o sui. Po o sui o I tū o pāti e lua o loo whaia whamsnonga.
o lo o anga i fina ngalo lea i le whaaono whaalawe la vea o ni mori mau la mes whatetenga la o mai a lava ia suia i mai tau ane le whamasinonga pe mau ane le whamasinonga ua leo mai mori mau atu i loma ona ua whaalawe la vea po ua whai ai awangi ko wo mai awangi ko wo mai i le melea pe ua whaalawe la vea mori mau atu i lupe awangi ko wo mai whamasinonga o i le fia manino i le whamasinonga ina ia tapena a whaapea e iai se tūlanga whaapea na tūlai mai na whaalawe la vea mori mau o le a whaasea tu foi i le ofisa o le loia sili ma le matanga luenga leo leo e tapena ni morianga whaasori tūlafono e whaasanga ia te ila tōnei sa whaia ngā luenga o le whaalawe la vea mori mau ma le vaenga muri vaenga non tolu o le leo sta ia polo inga ma le manatu whatawaa i le whamasinonga contempt of court e mawhai ona tu inatu ai e le whamasinonga tusi sai warrant of arrest e au mai ei mori mau. And thirdly, the issue of contempt of court, whether the matter should be referred to the Attorney General or the court, simply issues that acts of warrants on warrants and requires those who have been served to be brought to court. Ioe, ole a au mai, ole a whaia tusi sai, po le a tapena ni tusi sai. Ia ole upua leo kako masangi le mele ole warrant. O se kusi sai. Ia ole warrant of arrest. Ia po kusi sai. Ole upua ia e au mai ile tūlanga lea. Ole a sai mai pe ole a kaofia mai la kou ngei sa ku e mori mauna mata upune ni. Ina ia whaatūlanga ai le e tatau lava no mai whaila tō mori mau. I luma whamastonga. O vaengala na leo tanga i ere whamastonga. I le tūlanga i pei o na tapena i eisana whai unga. Lono winga o tuwa inga o se lau wafe e whao no sau le whai unga lea are whamastonga. Mai whao no tapena tuai foi. Submission alo ia. O i tū ia whamastonga. O le tūlanga i le whaalawe ino mori mau e whaao no tapena atu fo iai ni submission alo ia o le mata upule nei. Mai whaao no leana whaali e whamastonga e whaao no o le mata upule nei intu inatu i luma o le ofisolo loe siri. Ma le mtanga lwenga leo e tapena i eini mo lianga whaasori ngā tūlafono. Ia ma tūlanga no tolu. O le au maia lea por tapena ina leo tusi sai mo i lato uma na whaapea o na tu e mori mau le mata upule nei. Ai wale lava mai. O le ata pena o lato tusi sai. Ia ma whaapea o na ngā io i eini mtanga lwenga leo. E au mai mori mau ia i lumo whamastonga. Tātou tālia le sotofi. Tātou tālia le sotofi. Po le hali tūlanga o le ai. Ia se whai unga mai le fionga i le whamasinu siri. Ioe. I se whai unga mai le fionga i le whamasinu siri. Ia e tatau i lo ia. O i tū whamastonga nei. Ona tapena i se tapena ngā malosi. Tapena i se tapena ngā fo i lea e toi au mai i lava i totonu ma ia au mai se tūlanga malosi. Le lenga i le vāo sui e tōrua. Ioe. Ua iai le lenga i le vāo sui. Le sui man malo ma le sui fai ina. Toi lupe ma toi loma. Ia matua i au mai ma ia wha malosi e se saunoanga. Ma se whina ua whatula whono lo ia. I le vaenga lea o whina ua o lo anga solo nei. Ua umona whaile le lenga. Ioe. Ia mana ia fo i se whina ngalo o le tu malo. Awane i le hawhere whamsinonga. E amana ia se whina ngalo o le tu malo. Ioe. Na paua leo le vaenga i se lau wafe leo lo taua. Ave se lau wafe ngai wala au luma whamsinonga solo ngā tula whono. Ave ilo i ngā. O i ngā konga le malae ilo ai. Ave ilo. Tai pefon mata upure o lo afia i petu ia le minsta o le o whamsinonga. Ia po le fionga ia fesolai tusi upu. O luma konga o le malae konga la ilo le mera.
Le maka upu lea vanga fa ufai ale HRPP po le intervina. I le mata upo fale alili, numer momua. E ta tau ona wala au ile vaenga sori ngā tula fono. Ioe, ave nu mai ngā ilo ai. Ae se I whakaakia ma whatulangan mata upu ia fale alili. Ua uma ona whaile le ringa, e tau foi ona mana ia, se fina ngalo re tu malo. Ta tau na mana ia, le fina ngalo au tasio re tu malo e pe ona iai. Lea ua iai le ringa, vi ia le atua. Vi ia le atua. Ia ole wale lei. Hao laka ko koe amai koe sa veu file mu o re ku malo wa iai. Pio tu langan na. Io e pio tu langan na. Ia tato ta, dia la so tofio va sole nei. Ia pole ale tau no unga ole ai le mata upu. Ia I se fina ngalo fo yo le famsino. Ia olo o ia tau ve ina mata upu le lumo le famsnonga maulunga. Ia pole fionga famsino silia sa tiu si mativa prese. O le mata upu muri. Fa'ao o lima. Fa'ao o lima se tina na molia mai le mata upu fo ilea mai fale atiu. Fa'ao o lima I se tusitala. O le Samoa Global News I Mulinu. Eoe. Lea la ua mai tau atu. Wa whaaulu le tangi a le tusitala nei. I le mtanga luengo leo leo. Ia e tusahai ma le tūlanga I le whao ngā lima a le tina. O le mata upu lea. Le toa ono foi lea na mōlia mai le mata upu lea na sawa ina I se tina tala vau. Turou. Lea na sai sasa le lau papa. Whao ngā se laulu. E toa ono I la tau walo mōria mai le mata upu le na. Mai o le nā toa ono. E toa lua ali. E toa lua ali. Se utanga vai atu tato mta upu na. E koa ongo, e koa lua ali. Ma le toa wha ia tamatai. Ia. Lea la satu lai ba ye se fa o ngari ma lea. Ia o tua manga masani ia la utu stala fa msnonga. Ioi. Pe ia wa. Kai foi o fai o morianga. Po le alo kai kuskala. Ia ile ia piu ka masani ka kofu me fa fo puo kaka. Vai. Na me kile sa we fa pe uri mai lu mor camera. Se poi fa ule lei. Sau aka mai le camera lai poi aku. Mana tua lele. Mana tua lele. Ai mai se mta upu le fa toa vala. Ele I fa maoni ani o tatou sori ngā tula fono. O lea tatou te o atu ilumon whamasodonga. Se au mai se whaayunga. So e tatau fo iona o tatou wha I tete I vahenga nei. Eoi. O le tina e pei o na aafia I le mata upule nei. Le sa wha o rima I se tamai taitu stala o Samoa Global News. Ia. O le hanga pu e haka ia le au whai newspaper. Le au whai tatala po le au tu stala. La hanga pu e la kou camera ma me wapega. Ia ai wa e makele kele a e arwifo. E arwifo fai le natu langa. Ka fio lai. Ka fio lai. Fa fea ngai la. Fa nga soloso su e ngantanga luenga leo leo. Loka I lo maoe. E fai kirisi masi e lo I kai kau malala. Mea na sa tau na fua iai. Sa tau ona fua iai. Ia sa wapea ona sosoani iai ia le. Ia le poeata fo ia le TV tasi. Ina ua vaayane. Ia wa tupu masa inga I le melea. Ina ua vaavai atu fo. Ia e fai mai le reporti le lomi le Samoa Global News. E vai aku leo leo. O lai o I le si ku leo leo. Ia ai sa tatau lava ona ia ini malo le malo I le taimi fatino ia mene. Ai mai se mo le saunga le mu. Se alanga kiuke leo leo le farfa masino. Mo le saunga le mu. Tatou tele iloa mai loa po ma fau ala iskaraka. Ka ko kele mai loa ka ko nga mea. Ai sa tatau ona fa lata I le famasdonga. I le meo lo wala awe famasdonga. Ina ia fai ngo fie. Tu la I mai ni tu langa ni pe fea fa pea. O lai lata iai. E pe la tu langa na. Le ai fa pona lo mie no Samoa Global News.
sa monang mia se soani ele tama ta ipo ata le sa Moklopo News po tu stala sa Moklopo News. Ia alang-alai mau mai leo yo. Dia la sa soani lo ia. Ia masetasio po ata ale TV1. Ia mafapena lo ona. Ai sa fape ona fa o lima. Se o kango la vai bakule vai ngade. Ya. Ya, boko ka imai le. Ya, o si lo makuare le sa fa ya le fa nga di mare. Yo. O le tinane le sa fa ya fa nga di mai le. Foi ne ile tamai ta justala al sa Moklopo News. Ya, si kau kuanga fai ngai la mo dia nga fai kang ya. Ale tamai ta justala. Ya e fa sanga I la nga yo inga sa fai. Ya no binga. Ya, o le afa pupu ai fo ilo mo dia. Se tau tua na tato malanga I me fa pea. Vai. E ya le me le vai nga e vase le lainga. Yo se wa ya le au mai le ya winga fo I e fai kua. E au mai fai me ia. O mea ia. O I e koe fai kau ai ka ia. Karo ia si vai nga le nga afia mata upu le. Ye si vai e loko mawala loa si vai nga. Ai au mai no ma winga fa pea. Ia le ala, le o mai tau atu, le wa whai le tangi ale tamai ta justala. E wha sanga isi tina lea, ia po si mawhine lea. E tu sai malana ngai o inga sa wha pea o na whaia. I la nafi, I le mai amai ai o na matau. Wai o loo ta tala o mai tua. Alu ngei la ka waru manga o maka upu lea, whai mo rianga leo, I le wha o lima. Longo winga, o lesi wha o lima I lunga, o lesi wha o ngā lima. Martuan mata upu le mo riai, o le wha o lima. Yo o le mai ka waku. Ya longo winga e unga koe mo ria I le whao o lima, I le tamai tai tustala. Ya maa vea lo ma mea foi lea e whao ngo kao fia I roi kuai I kangu malala. I le wa inga leo. Se ia o I le aso le o le whao sinonga tau sang fau. Awa lawangi o kaku koe wha le kongu le kaimire ngei. Ai mai se o le lata puni ngā ruenga le whao sinonga. Whako a koe ka kalanga ruenga le whao sinonga ia whepuani o le kausanga fau. Ele ai ma se fia fai kirisi masi ukai o le lango foanga. Ioi. Ele ai ma se fia fai kirisi masi ese mai molonga ainga. O le launa uta inga. Ia o tato fai aso fia mo tato ainga. O no foanga fa pe o le whamasinonga. Se ku o kako winga ia. Ia tu tato winga masani o tato ainga. Ai a tato woitai. Tato fa alongia o le fale fa masino. Oi, o le fale fa masino le atunu. Ia e lo lofi ai tangata Samoa, so se Samoa. E fesili ai I se matau. Ele I fa maonia o tau sori ngā tulafono wao, le fa mawina lo tau te ena o le matau. Ia si vaenga le to ono. O lo fa mawina lo la tau te ena o morianga leo fa sanga ia la tau. Ia o le la tau le aia tatang. Ai o tu manga fa apea e pei ona fa adia. Ona uku skala ia. Se ko wala uku skala o le la ko nga ku manga. Ioi. O le la ko nga ku manga. Mai se ilonga lava au mai se polo inga fa masinonga. E fa asa ai nga fa asa la lau o ka ko waka ilua. Fa ko ma faila ia nga leva ai mo pu esa kusikala so kaka. Ioi. Me foi na lei ona ya o kele o se kusikala ai ko ka lama I nisi fo o tula fono o lo lima taita ina nga wenga ala au tustala fo ya foi kai mi la pe fatino nga wenga tustala ai o la towia ya e pela na fa ilo mai sa fa la foi foni upu ale artinale tamata tustala fa ifo siri pe aka pe la lo o ya ka pu ya ke o la ku ave o leo anga fa pe foi la haru ave leo ele ai mase ngai inga leo nga palme o leo fo leo mo le file mu o la foi mala tanga leo la to o la fa ki ngora nga kuska se ivanga na wa au mai se polo inga mai le fa masino e fa asa na fa sala la wa ka ngai e fa asa
ona tu ina tu lunga ia tau manga mata upu le ia isi maka upu e kau kele ele au mai tu stala ia lunga ona le polo inga from stoma pe foi la mata upu ile ngari foi le mai sini le sa ilo le la mata upu tatala itua lo tatala itua le sa ilo la talo sanga fia malanga ya tunu i Australia mo la sa kifa foma le sa fa sa la tu stala fa sa so sesi nga ola ko wa ia afia maka upu ko ngo le skala malo ia paunga yo ona ole tulanga e ai vaenga ele umana o mia fa mastonga ona iloa mata upu ia le ele au mai se fa unga le se fa mtalanga fa mastonga fa pe mai e fa sa nga fa sala laua ka ka kai pe fa ya o la mata upu nga umanga wala upu ko lawa ka sawa mo ka mau kingo le foi fa sa sanga aku ya me pu aka ya ika yo ka sawa se fai se pu e fa le no kaka ka ke sawa ka ku le yo ka wala au mer kuskala se pu e fa le no kaka ku wa ge runga ona le be ka ke fe ka ko ka ku runga pu fa le ifo ba ku wa ka se ku ifo runga e pe yo tu langa la ai woni aveo se be o so ai lo wita ia ba ona e wa ko ya afia a fai nei mo lianga ta tu stala wa le o mai tau atu fai na tang ia longo winga e so o male fai aso fia o sitinaria i tan malala ai wa le o toe o polo inga a wangi ko so ria se kula fongo o le polo inga nga po ai inga nga ka kala ikua a wangi ko so ria se kula fongo ai se vai le abo ko so ri in fa pasingo a le fa ko uma fai mai fa pasingo kakala o ko ikua ya inga sangi lo fiso leo awane itoya afia ma se soni nga tula fono o le wasa fa ko soni kula fongo po le ala mau e ko avaku luma e fa ele kele manga e puelo waka wa e soni tula fono ele kilo fa masinoa pe ai se anga la e faya kenya kuskala e kilo al fa masinoa o lo morianga le wo e ko soni kula fongo sa kakau o nga e usitai sa ta tau ona e usta ia ai ole mea piko siri ngala walunga ono sai vai le upu fai ngofie ono sai se ono sai ioe ole tina ole pae male auli ono sai ono sai io la qua ma kulo ono sai ole wa e fa o libatu stala ole mea na ele o fai aku kota a mea wa au le kusikala a mea wa au ya hai le hai le fui tate fa ai lo atu e alo fa atu ia au wa atu fo isi tida tu lo ia mauti noa ia e mbo matutua na yonalo ia le tulanga fo ilea ila uia vavai saka kaunga o sai i koe moria aku fai kirisi masi ukai kaung malala ia nga ngofu ala ia makangi mai fo ile malingi no mata wa misia fanau ya ala wa fa kisi masiuka o le tulanga le na batu fa tuanga ku wa ka ko winga fo ie ku ka ko ula vale ka ke ula vale uma yo ka ke ula vale uma ya ora ma ku ka ko ula vale kai o ise ula vale e fo ie fusu ilima o ise ula vale i upu era lafo o ise ula vale i o lako fo ringa vaia a kota o ko ayang yesi moko pe kota o ko ula vale ai yesi moko e mangeso ako aimu ya fautuanga mo tato uma ni va pia foi mo tua ia tina mo tua ia ai de hai tau na lava no sai oi de fa ko fa mai fa masingo kakala o ko ikua ya inga awangi koe solia se kura fongo le no ko soni lu mai ole awala e fai o eltina alu su e fa kapiko de kusikala lea alu su de ka wa kwa manu ele to e fai mo rianga leo fa sanga ya toi koe avi fo lu mo fa masno ya mo kingo awu ka fia lo mai alu se tina fo o to ia na mo dia no ta upu ya le fa tu atu ya
e ka ko ele mfainga ufa pe aku ko ta mo sa wa ko vai ka ko ke e ia o ka ko vai nga yo o le tou fo i mata upu male masiti na tala vo we pe ona mo ria yo to ya le wa talia i mo fa masinoga le wa i mo fonga fa masinoga ya talia i po le ase tulanga se fa unga au mai ai ole ai kia mo oi le nga fa lau fa nga li markus kala ano su fa kapiko kuskala kai miar ge su fa kapiko fa to ese ya yo se awale mai fa ko ese ye yo si ole bia au la vale awale mai fa ko ese bangwele iko yo ole mei kai dum fam sto ya longo winga kami va pe polo baka ko yo longo winga kami va pe yo pe ya baka la wani hoi kai yo ya tulanga na awani o tato ma fau o so ka ko vi inga ka ko ula vale mai me va le ai ya apa mai tula fono ya va pe na fai talia neva yaso ya taul mangon mata upu wai yo ke baya tomorrow mta upu foi le lo ese tu langa mta upu le wani foi le mai sini mane la por klame pen foi on tu wasa mo australia tu langa ya la siaki fa fo mai ya ai tatu talia ne yaso po foi tu langa taul mangon le yaso sio tatu tunu bo fa ya makimu ka fiola o le pulo mawa ya afu mar povi e fe o ya le povi le la pulo lo ka afu tu langa na fa fonga so tatu tunu ai tatu firo tau oi ya ka ya o le fo ka ya ka ko firo nga ki le fiafi o mori le nga fa tali motonga la ona so tatu por kala me fa au ya o tala mai sa mo me o lo tupu mai sa mo nei mo le no fo si le fia so tatu tunu ya pe la tu langa na manu tere ina le yaso vai fa le kimu vai fa le so la ei yo o fo ya wange u ka piri ai u lo le fai le so kaiki se le ya ka le fiki ya pia e vai ku ngole ke taita ku taita ko i le ya ka ngale fiki lu mi fo ko fu le vai vai le nga e pu fo le bia le no ga fo ko ngu ke ngale taita ko ru ma singa ka lu of manu treina le ya so sa mo ta to felo ina ne le via vi so i fua